Let us pray. Almighty and gracious Father, we come to you with humble hearts. We thank you for all the blessings that you have showered upon us. Thank you, O God, for your comfort and for your protection throughout this pandemic, O God. Father, open our hearts and minds as we listen to your word, O God. Continue to bless us with a thankful heart that we may praise and glorify you in all the challenges that we are facing right now. Lord Jesus, I pray that you would touch and bless each and every heart that is listening to your word right now. Tikasta we could continue to be of service to you, O God. Father, this is what we ask and pray in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. With thanksgiving and grateful hearts, let us continually worship our living God. Come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord, for all you've done in my life. You took my darkness and gave me a light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. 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 We worship you and adore you, O God. You are beautiful beyond description, too marvelous for words, too wonderful for comprehension, like nothing ever seen or heard. Who can grasp your infinite wisdom? Who can fathom the depth of your love? For you are beautiful beyond description, majesty enthroned above. And I stand
Good evening manan, titunggal may sa kada tayo. Na may nga rabi, tenpayan nato ni Apo Diyos may sangag kundaway manan nga mga adaw, iti na espirituan nga taraon tayo, ken panakaibingay dagiti nga nakapabilgan tayo. Iti tunggal maysa panag-share, panangibingay, ken panakapabilig ti tunggal maysa babaen iti panang mingmimanan. Iti nakaskasta ni Apo Diyos iti na nga nagtrabaho. Kaya awisin kayo man, awisin ti pampanunod tayo nga kitaan iti Numbers chapter 22. Iti Numbers chapter 22 to 24 at idug nga pasat nga basaan iso nga i-summarize ko dito. Dito kat may papante pa kaistoryaan ni Balak nga ari ti Moab ken ni Balaam nga propeta ni Apo Dios nga inaramat na iti panag ministro ken ni Balak ken urepay kaditi tao iti Moab ken amin nga na bendisyonan iti panagbiag na datoy. Ket iti background na may papanken ni Balak ket isuda itoy iti maysa kaditi ari nga nang padas nga mang pasoksok who tried to bribe ni Balaam tapno ibagana iti panakailunod iti Israel ono ti nasyon nga kalablaban na nga ibilang na nga kalaban. Ket ni Balaam met propeta daytoy nga maysa kadagiti adu nga propeta ti daan nga tulag nga babati pa kaistoryaan na nga madati na ibati na nga kaistoryaan iti panagtrabaho ti Espiritu Santo kinkuana kas naaramat numan pay adda iti saan nga may parbeng nga naaramid ken background na. Masakbay man iti daytoy tarigagay ko nga ikamang tayo ti lason tayo ken ni Apo Dios babanti baba nga panagkararag. Apo Dios madaydayaw ka. Yawat mi Apo dito nga lesson nga iso ti aramat ng Apo ken maramat mi nga mang lagip manen ken mang ammo Apo Dios iti panagtrabahom idi ununana ken aging kana kadagiti Apo Dios pagpabiligan da kami iti panakabalin ti Espiritu Santo tapno may banag mi dagiti ragsak iti panagserbi iti maysa ken maysa ken kadagiti tattao Apo Dios nga inmayking kan ken uraypay kadagiti duma pay nga masapul mayking ka bendisyonan da kami nga rod kas awaten mi dagitoy itinagan ni Jesus. Amen. Kas maituloy tayo daytoy ket adawon tayo man lang iti ababa ditoy iti Numbers chapter 24 iti verses 1 and 2 nga isu iti pangirugyan tayo. Ket I will read in English in Numbers chapter 24 verses 1 and 2. Kunana ditoy, by now Balaam knew that the Lord wanted him to bless the people of Israel, so he did not go to look for omens as he had done before. He turned toward the desert and saw the people of Israel camped tribe by tribe. The Spirit of God took control of him and he uttered this prophecy. May just continue on. In verse 3. The message of Balaam, son of Beor, the words of the man who can see clearly, who can hear what God is saying, who with staring eyes, I see in a trance a vision from Almighty God. The tents of Israel are beautiful, like long rows of palms or gardens beside a river, like aloes planted by the Lord, or cedars beside the river. They will have abundant rainfall and plant their seed in well-watered fields. Their king shall be greater than Agag, and his rule shall be extended far and wide. God brought them out of Egypt. He fights for them like a wild fox, wild ox. They devour their enemies, crush their bones, smash their arrows.
The nation is like a mighty lion when it is sleeping. No one dares to wake it. Whoever blesses Israel will be blessed, and whoever curses Israel will be cursed. Dayti kakabsat iti in waragawag na uno iti in English in oracle. Oracle daytoy nga panakay waragawag ti message ni Apo Dios babaen ken ni propeta nga Balaam may papan iti Israel ket kakabsat iti kabibiyag na daytoy nga propeta ni Balaam ket may ibaga na dito iti verse 1 nga itatan ni Balaam nga tinaragagayan ni Apo Dios nga mangbendisyon iti ili na kung tattao na nga Israel ket inayaban na. Ket ni Balaam saanen nga napan nga nagbirok pa iti sinyal kas aramidin na nga dati. Iti saan nga anak ni Apo Dios o saan nga instrumento ni Apo Dios nga agdawat iti tulong adda nga ipagkonsultaan da ket no adda ti sinyal sada aramidin da. Ket saanan nga inaramid da jayan no di ket intungpal na iti nangayaban ni Apo Dios kinkuana manipud kunana dito iti panakapnuna uno panangtungel uno panagidalan ti Espiritu Santo kinkuana. Ket gapuna nangiwaragawag nga rod iti oracle uno panangibaga iti message ni Apo Dios nga tinaskita na mangngeg na nakita na ti sinmata ket isura ti tinbaga na nga ti Israel mabendisyonan maiyarig iti naimula nga iti ramut data nga mula ket adda nga mapan iti ayen ti pagsusupan na iti mineral nga pagbiag na kas iti danum ken adda mineral na sajay kas ti ili ti Israel nga ibagbaga na. Ket daytoy nga balak saan lang padigayem nangngeg na makikita na pa nga mabendisyonan ti Israel ket maiyarig iti adda iti atep na ti isura na nagpintas nga naatepan uno naaladan nga balay uno teritorya ket adda iti pakailadawan na nga adu nga mulmula nga napipintas iti naglawlanan. Ket kunana pay naan-anay nga masibsibugan ken malinlinungan daytoy. Ket iti amin nga maimula sajay ket kasasayaatan mabendisyonan daytoy manipud iti panakayurada iti Egypt kun kunana makilaban da uno mang saranget da kaditi manglaban kadakwada nga kasla tay atap nga ada ti gagarda ada ti unget da ket mangabak da iti panakigubat da abaken da dagiti da nga kalaban da. Ket mabalin da nga tukkulen da pay dagiti tultulang ti kalaban da ken uray pay dagiti da gayang da ta isu ti usada di awan mo ti kanyon idi awan ti masin kan idi ket kunana nga tukkulen da pay dagiti da nga gayang da. Ket iti nga nasyon maiyarig iti leon nga ngumiringirngay nga nabileg ket intuno nakaturog awan ti mabuteng dagiti mangparas nga mangraing itretoy. Siya sinuman nga mang bendisyon itretoy nga ili nga Israel ket mabendisyonan damat ken mabendisyonan ti Israel nga may waragawag nga mabendisyonan siya sinuman nga manginunod iti Israel isu na pay iti mailunod. Dahito iti waragawag ni propeta nga Balaam uno Balaam. Ket adu ti pakastorya na pay nga nagmariti background na daytoy nga propeta ngem ni Apo Dios man nakabalin nga adawon na ken usaren na ti adda ditoy lubong nga mangitong pala iti bili na ket napno pinonno ni Apo Dios dati nga Balaam iti Espiritu Santo na ket nakabaelan na nga nangiwaragawag iti inpakawat ni Apo Dios para kinkuana. Ket sumbaga manumang kitaan tayo hantayo nga kita day negative aspect iti katatao na kitaan tayo day biag na kas napno ti Espiritu Santo tadaytoy iti puunan iti biliken baligi iti may sangadi po ni Apo Dios maridayo ti Apo ket
Manen kakabsat dagiti agdengdengeg ken mapalpalagipan itoy nga nayawi iti Numbers chapter 22 to 24 ket may malmaldit iti panunot tayo nga ti manakabalin nga adipon ti Apo ket babaen laeng iti influensya ti panakabalin ti Espiritu Santo. Ket iti daan nga tulag na tungtungtulit na palabas nga idinapnuda ti Espiritu Santo nang rugidan nga nag-ipadto uno nangiwaragawag iti message nga naipawid kadakwada. Kaya't inwaragawag ni Balaam nga ti masangwanan nga panagbaligi ti Israel kas maysa nga ili nga napili ken maysa nga tribo nga napili ken maysa nga nasyon nga aranamaten ni Apo Dios. Kaya't iti makita tayo ditoy ni ari nga Balak ijay Moab maysa nga nasyon. Makikita na dagiti Israelitas nga umadadaduda manipud nagapuday di Israel napan iti bantay tantanawagan da umadaduda ket mabutbutong ni ari nga baka isuda ti agturay kada tayo. Isu nga inayaban na nagibaon ti mangayab ken ni Balaam nga propeta nga tangdanan na kano ikan na ti gunguna amin nga kayat ni Balaam ket ited nga kas gunguna ni ari nga Balak kenkuana no ilunod na dagiti da nga Israelitas tapno awan iti kalaban na. Ngem daytoy iti makita tayo sinuayan ni Balaam inted ni Apo Dios ti wayawaya ken ni Balaam sana pinalubusan daytoy nga maaramat ket iti kalablaban na nga nangguyugoy kenkuana tapno tangdanan na mangipapaay ken nangipaay iti warning uno pakdaar ni Apo Dios ken ni Balaam. Ni Apo Dios pinununa ti espiritu ni Balaam ket kunana saan mo nga awaten iti pasoksok uno bribe manipod ken ni Balak iti Moab tapno ilunod mo ti Israel. Bendisyonam kidita dati Israel nga ili ket binendisyonak dayta. Awan iti makadadael binendisyonan nga romangay bumileg mangidalan ken agdaydayaw kanyak. Dete ti warning nga naipaay ni Apo Dios sigun iti chapter 22 iti verse 18 iti datoy nga nabasa tayo. May kadwa nga makita tayo iti datoy mensahero nga di Balaam. At dati unget ni Apo Dios. Nakaunget ni Apo Dios kenkuana masarak tayo ti 22 chapter 22 verses 22 to 27. Nga dagiti agents ni ari nga Balak nga nangikuyog ken napan nang ayab kuma ken mangipakaammo ti message ni Balak ken ni Balaam. Ket ni Balaam kinunana nga anyaman iti itedyo kanyak tapno ilunod ko ti Israel nga binendisyonan ni Apo Dios uray ited mo ti palasyon adu nga gameng adu nga kwarta saan ko nga mailunod iti Israel ta isu ti inbilin ni Apo Dios. Ket ni Balaam idin ikuyog puna ni Apo Dios kanyana idi nagkararag sakbay nga sumbatan ako dayjay bilin ni ari nga Balak kenkuana nga awis na kunana agure ti kararagak painon nati baga ni Apo Dios sa kayo sumbatan idin may dagijay da nga mangayab kenkuana kalpasan ti panagkararag na ket kunan ni Apo Dios kenkuana saan mo nga aramidin ti panangilunod nga mabalin ka nga kumuyog kadakwada ibagak laeng ti laeng ibagak king ka isu ti aramidem kinmuyog ni propeta nga Balaam kadagiti at adipon ken napan nangikuyog kenkuana ngem indi kan ni Apo Dios ti waya-waya ni Balaam tapno exercise na kuma iti indalan ti espiritu nga kalalaing na tinising na nga sige
sumurot ka, adaking kareta. Ngem, hanwara ramiden ada jay panangilunod. Agpaisaw na insimpa nati dangki, uno asno nga nagluganan na, uno nagsakayan na. Kat idi nga rumrumardan, nakaungot ni Apo Diyos iti detay nga inaramid ng sinmurot kadakwada. Ini kan kati waya-waya ngam napilimot iti sumurot iti daytoy ket iti panag-unget ni Apo Dios iti panagbiyahe da Balaam nga mapan at dangay dayay nakita iti dangki nga nagsasakayan ni Balaam nga anghel ni Apo Dios tinikan ni Apo Dios iti mata kun karirik na datay dangki uno lugan ni Balaam nga mangkita ken ni Apo Dios ket nakita nati anghel ni Apo Dios nga nausot iti sword na uno bayonita na ket inserrada dayay pagnaan. Lumislisi di dangki ngem sapsaplitan lata ni Balaam dati papanam kunana kuma linmisi nga namintallo daytoy ngem in pilit lata dayay dangki nga linasat datay sinasaraan iti anghel nga nga naipit day saka ni Balaam ket manipod iti dayay ket naka ungot ni Apo Dios inikan na iti panunot ken ngiwat ti tao datay dangki ket nagsao datay dangki uno nagsasakayan na ket ti dangki nga apay Balaam sak matilugan mo nga nabaybayag nagsaksakay ka kanyak iti nabayag ket apay nga sapsapliton dak apay nga babaoten dak anya iti narami ko nga madi ket daytoy nakitungtong dayay dangki napabainan ket iti dayta binmabamot iti anghel nagparang ken ni Balaam nakita na ni Balaam datay anghel ni Apo Dios ket kunana nga kunati anghel nga apay Balaam anum aya sapsaplitam deta dangki uno asno nga pagsaksakayam ket inususan mo deta aniha ti nagkurang na nabainan ni propeta nga Balaam ket binmabaket iti lugan na ket nagpakumbaba ket kunana nga nagbasolak ken ka Apo Dios. Di waya-waya nga naited kanyak pinilik nga ng sukir iti dayay naibilin mo ket inaramid kun dayay kayat ko nga aramid ket makawanendak Apo Dios sorry kunana sorry Apo Dios ngem daytoy iti nagbasulak ken ka ket numan pay nagbasulak ken ka kunana daytoy nga propeta ni Apo Dios ket inadmitan na enggana nga iti tiyempo nga nagsinada iti dayay nga anghel iti ababa nga pakasaritaan kas mai conclude tayo tapno umay tayo iti tiyempo iti panagkararag pananglagip iti inaramid ni Apo Dios nga pakalagipan tayo iti concern na kada tayo ket kayat ko man nga inaeg datoy nga kitaan tayo daytoy sao ni Apo Dios nga inbagana ken ni Balaam nga numan pay adda iti waya-waya nga naipaay ipangag tayo kuma iti idaldalan iti Holy Spirit babaen iti konsensya babaen ti sauna nga isuda ito iti pagayatan na nga itong paltayo pagtulnugan tayo ibanag tayo saan lang isarsarita no di ket no adda tayo kini Apo Dios ipaay na ti ragsak nga mangitong palkadagitoy kas kinontrol ti Holy Spirit ni Balaam nga rod daytoy nga 5 times nga ni Balaam ngay ket sinumbatan na ni Balak kunana ti umuna iti Numbers chapter 23 kas ano nga ilunod ko ni Apo Dios kas ano nga ilunod ko ni Apo Dios ket makitkitak ti tattao nga benendisyon ng umadadado ket isuna ti manang bendisyon may kadwa kunana ni Apo Dios ket
saan nga tao tapno balbaliwan na ti inkarina. Itong pal na deta kat itong pal kumet. Ket iti daksang gasat nga mapasamak ken ni Jacob, maikan iti daksang gasat met dayjay instrumento nga mga iti daksang gasat onno nga mga bendisyon. Iti maikatlo, nagpintas launay iti isurat ti binendisyon ni Apolos nga Jacob. Hangkong nga mabalin nga dadaulan data. Iti maikapat ko na, I see him but not in the present future. Mariknak kan makitak tatay sinmata nga ni Apo Dios kat mga bendisyon. Kasi indalan ti Espiritu, dayto iti magitkita na. So ngayon waragawag na pa iti padto iti balam nga umay to ti pang panaka ianak iti manipo ti Israel nga bendisyonan ni Apo Dios nga iso ti mang parmek pay iti kalaban na. Kakabsat, pakaistoryaan, iti nakaaramatan, iti nagdalan, iti kinamanagbasol, ngam inadaw ni Apo Dios kat pinununa ti Espiritu Santo kat binendisyon na tapno nagbalin nga bendisyon. Tunggal may sa kadatoy kakabsat, in application, nagdalan tayo iti biag tiki na managbasol. Kat kasi iti baga ti Biblia, inaramid tayo ti kinay tayo nga naramid. Nga manipod nga nabigbig tayo, kan bigbigan tayo nga ni Apo nga managayat nga nangayab kada tayo kat ibagbaga nang umay kayo kanyak. Umay kayo kanyak. Tamo kang madagdag na kayo kit ti kinamanagbasol. Umay kayo kat makipagbaklayak iti baklayo. Kat makaina na kayo. Come to me, those of you who are heavy, laden with heaviness, and I will carry that one, and you will be freed. You will have rest. Kati panag-inana nga ibagbaga na, iti panakawaya-waya ti kinamanagbasol. Lagyaman tayo, idi nagtrabaho ti Espiritu Santo, na bendisyonan tayo, binendisyonan na tayo. Umuna, iti baro nga biag. We have now become a new creation. Idi inawat tayo kas manubot ng mga salakan tayo, babanti pamati ni Jesus Christ, pinagturay tayo, tibiyag tayo, kararagsakan ti sumurot iti pagayatan na. Hallelujah. May kadwa, datayo nga naikakari nga mapan iti agnanaw nga pakadosaan. Kat itatan na ikarita yon nga makipagtawid ijay langit iti naipaay kan ni Jesus. We are co-heirs with Jesus Christ to the heavenlies and to the heavenly wealth. May katlo kat datayo nagbalin tayo ang anak ni Apo Dios naman pa dati anak datayo iti abuso ni Apo Dios nga demonyo. Ngam tatan agyaman tayo. Datayo ang anak ni Apo Dios at daan tayo ti access nga kumamang iti ama tayo iso dayto iti blessedness iti nagbalin nga anak ni Apo Dios panidayaw ti Apo. Kaya na iti may kapat naglagi pun tayo iti kunan ni Jesus Christ. Sa sinuman nga mamati kanyak saan nga mapukan o dikat madanti ag biag ngagnanayon addan king ka. Addan kada tayo nga inmawat kas manubot magsalakan tayo. Ipalpalagip ti Espiritu dati nga blessing kada tayo. Nga nakabendisyonan tayo. Tati maudi nga bendisyon kada tayo. Anak ni Apo Sata. We are now redeemed from our sin and from the work of the enemy, redeemed to himself. Naisubli tayo. Binawi na tayo manipod ti kinamanagbasol, kat inmay tayo kinkwana. Hallelujah. Nagdakkel ti puunan tayo, no apay nga agyaman tayo, babaan, kan through prayer. Kat nagadu ti puunan tayo, rason tayo nga agkararag. Kararag ti panagyaman, kararag iti panang bendisyon na do mga nabendisyonan na pakawan, nagbalinda nga baro nga parswa, nagbalinda nga naikari ijay langit no umay man ti didigra, uray man yaman pasamak, aksidentiman, uno sakit, uno COVID, uno nandiyata nga sakit. Agyaman tayo, ti insurance ijay langit. Kaya na amun tayo nga datayong anak ni Apo Dios, anak da tayo, ada tayo ti ima na, ada tayo kinkwana, kat kararagsak ti sumurot ka ni Apo Jesus, nga awan pa'y rason nga entay talikudan. So nga, dayawan tayo, tayo nang isalakan kada tayo, ada rason tayo, agtultuloy nga agdayaw. Uray man umay day tilapad, our foremost purpose why we are saved and redeemed back to the Lord Jesus Christ is to honor, glorify, and enjoy with God through worship. Hallelujah. Hallelujah. Nainbag nga rabi iti tunggal may sa kada tayo. Nainbag iti
tunggal ti maysa iti tunggal ayan na iti balay iti churches nga pagdaydayawan tayo ket itatan gondaway tayo to pray along with other churches, praying respectively wherever they are, glorifying God, blessing others because you are saved to be blessing. And we continue to enjoy life with the Lord Jesus Christ until nga isuna kat agsubli nga mangayab kada tayo iti aglangit nga sagana na ken uno tiyempo nga datayo iti mapan gaputa ag-expire iti kalendaryo ti trabaho ti deka. Hallelujah. Good night everyone. Maridayo ti Apo. Again, kada kayo amin nga katrabahuan, worship people with the Lord. Glory, glory, glory to the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Ama, manaydayaw ka, sika Apo pangisublian mi, iti biyag mi nga binendisyonam kat aramatan da kami nga inspirasyon kanisam tumaapo Dios ti panakabendisyon iti amin kinaduma sa sinuman sa dinuman kan kaanuman nga may paayan da kami ti gundaway iti nagan mo Jesus. Amen. We continually dwell in your presence, O God. You are Lord of all creation, exalted high above the earth. I worship you in spirit and truth. I give my all to you. Lord, you are my hope and refuge, a shelter in time of need, the comfort and peace that the world cannot give. I can find in your holy place as I come into your presence. Let the love shown on the cross embrace me as I lift my voice in praise. Let your glory fill this place, and as I come into your presence, let the love shown on the cross embrace me as I lift my voice in praise. Let your glory fill this place. Let your glory fill this place, and let your glory fill this place. Naindaklan ken managparabor nga Dios iti dayti nga rabii. At tuy Apo nga madaydayaw iti nagan mo. Itag-ayda ka gapu ta sika iti Dios nga kang runaan Apo nga dayawon mi. Katagyaman kami Apo iti dayti nga gundaway tata nga rabii nga mabalin kami nga kumamangken ka. Kat Apo sapela ka di ta sika iti agturay iti biyag ti tunggal maysa kana kami. Kat iti dayti nga gundaway at tuy Apo nga itag-ay mi dagiti concerns mi tata nga rabii. Kat adtoy nga sika iti mangipaay Apo iti bileg kadagiti an-anak mo nga uray iti daytoy nga panawon iti pandemya kat sapela kadi ta sika nga kanayon iti adda nga tangadon mi, sika nga kanayon iti mangipaay iti bileg mi nga na espirituan. Apo, umay kami nga mangikamang kadagiti amin Apo nga senior citizens nga saan nga makapag garaw dagiti adaan Apo iti sagubanit iti bagi. Ket malagip mi ni Pastora nga Sarmiento ni the pastor and Mrs.
Verseles Apo Dios nga iti daytoy nga kanito sapay la kadita sa gidem dagijay nga bagbagidang agkapoy ket Apo agyaman kami ta iti laksid daytoy nga panagkapoy ti bagida. Adalag ta Apo nga nabileg iti panamati daken ka. Ket sika nga Lord Apo Dios ti agtuloy nga mangsagid ken mangipaay Apo iti liwliwa kadakwada. Kasamot Apo Dios dagiti kakabsat iti daytoy nga iglesia. Malagip mi ni Mr. Masaloy ni Manong Rudy Apo nga amango. Kastamat nga itultuloy mi nga ikamkamang ni Brother Joel. Iti dayjay nga sagubanit iti bagina. Ket Apo agyaman kami ta kadagitoy nga kakabsat. Ket adda ka nga nang susustinar kadakwada nang ipapaay iti bileg da. Ket Apo sapay la kadita iti laksid daytoy nga panagkapoy iti bagida wenno panadaan sa gubanit da. Ket agtultuloy ladta iti panamati daken ka. Nga saan da Apo nga lumamiis gapu iti kasasaad da no di ket dagitoy dagiti mangiduron kadakwada nga umasideg pay ken ka. Kasamot Apo Dios ikamang mi dagiti pampamilya iti tunggal maysa kada kami. Agyaman kami Apo iti papaay mo nga panangaywan kadagiti pampamilyami ket ituloy da kami Apo nga bendisyonan amin nga pamilya iti iglesyam. Apo Dios tapno agtultuloy iti panakaitantanok mo kasi ka Apo iti Dios mi. Kasamot Apo Dios ikamang mi dagiti amin Apo nga kakabsat nga makipag-participate iti daytoy nga prayer meeting through online nga Apo sika iti agtignay iti biag ti tunggal maysa kada kami tapno Apo daytoy nga panakaururnong mi nga agkararag ket Apo sika iti adda nga maidaydayaw. Apo ikamang mi dagiti amin nga health workers nga mararamat iti daytoy nga panawon sika Apo Dios ti mangalad kadakwada manipod iti dayta nga virus ket Apo ipaay mo met oray iti bileg da nga na fisikalan tapno saan da Apo nga maatak iti daytoy Apo nga virus ket agtultuloy Apo iti trabaho da. Kasamot dagiti daduma nga frontliners pakairamanan dagiti local officials, provincial officials, dagiti amin nga LGU, dagiti policemen Apo Dios nga sika iti mangted iti anos ken ayat kadakwada kas mararamat da iti daytoy nga panawon ket kangrunaan Apo Dios iti bileg nga ipaay mo kadakwada nga na fisikalan nga Apo iti immune system da kadi Apo Dios ket sika iti mangpapigsa tapno awan iti gapwanan nga iti virus ket ataken na ida. Kastamot Apo ikamang mi dagiti iti benneg Apo iti education nga iti daytoy nga panawon adu dagiti rigat nga ipapaay na daytoy nga sistema ngem Apo Dios sika iti mangiurnos ken sika Apo iti mangidalan kadagiti amin Apo nga administrators, principals, kasamot dagiti faculty Apo ken dagiti staff iti pagadalan ken uray pay Apo dagiti agad-adal ikamang miida ken ka tapno sika Apo Dios iti agtuloy nga mangisuro kadakwada nga naduma-duma man Apo dagiti maaramat nga makapag-eskwela da ngem Apo sikaladta iti nangruna kuma nga mangisuro kadakwada babaen iti Espiritu Santo. Ket iti daytoy nga kanito agyaman kami ta addaan kami iti gundaway nga kumamang ken ka ken kastamot Apo Dios nga ikamang mi dagiti amin Apo nga anak mo nga saan nga makapan iti balay mo nga agdaydayaw makipagdaydayaw nga face to face nga Apo iti kaaddada iti pagtaengan da ket agtultuloy ko Apo Dios iti panagtrabahom iti biagda tapno agtultuloy iti bileg da nga na espirituan. Sapala kadi Apo Dios ta addaan da iti panawon nga uno iti daytoy nga panawon ket isukit di Apo iti umasidegan da ken ka. Kastamot o Ama agyaman kami iti panagtatrabahom kadagiti iglesia ket italek mi dagiti amin nga leaders mo amin nga pastors, priests ken daduma nga leaders kadagiti iglesia nga agtuloy Apo nga ipaay mo iti bileg iti tunggal maysa
Tapno Apo iti panakaisuro iti saom. Kat saan nga maisardeng uray no kastoy iti panawan. Katagyaman kami Apo Dios kadagiti amin nga mararamat nga teknolohiya tapno iti kasta agtultuloy ladta iti panagdayaw miken ka. Katagyaman kami ta iti daytoy nga rabii mabalin kami nga agkararag numan pay saan kami nga agasideg nga mabalin mi nga ikamang dagiti concerns miken ka. Katawaton mi Apo Dios, bendisyonam dagiti amin nga agtutubo, amin nga ubing kang runaan nga aywanan na kami manipod iti daytoy nga virus tapno iti kasta saan nga laped Apo iti ada nga panagaramid mi kadagiti rumbeng nga aramiden mi kadagiti inaldaw-aldaw Apo Dios nga panagbiag mi. Katagyaman kami Apo, ta iti daytoy nga rabii kat naadaan kami ti gundaway Apo Dios nga kumamangkin ka. Sika nga Apo Dios ti mapadayawan kadagiti amin Apo nga pamilya, kadagiti amin Apo nga iglesia, ken uray pay kadagiti ahensya, kadagiti gobyerno mi. Kat Apo oray iti government mi, talok mi dagiti amin nga opisyalis nga si Kaapo Dios ti mangidaulo kadakwada, mangipaay tinaylangitan nga laing, tapno maaramid da dagiti makaayaw ken ka ken kang runaan panagserbi kas iso Apo iti trabaho da. Ket Apo dagitoy nagmaymaysa kami tatanga rabii nga nangikamang ket amin dagitoy intalek mi iti napateg a naga na Jesus nga isu nga nang subot ken nang isalakan kada kami. Amen. Kararag tayo. Tultuloy mi nga dayawan sika, Dios mi nga managparabor ken managayat. Bigbigen mi nga sika iti Dios nga namaraswa iti langit ken daga. Sikamot lang tagtultuloy nga mangtartarabay iti tumunggal maysa kada kami. Sikamot lang ti Dios nga nabiyag ngayon kami daydayawan. Katagyaman kami agtultuloy iti daytoy nga gundaway nga inpaay mo nga nadayaw mi sika iti kastoy nga pamayan ken iti panakilangan-langan mi ura iti online nga panagdaydayaw. Sika Apo Dios tagtultuloy nga mangiparikna iti presensyam ti tumunggal maysa iti panagbiag mi iti naldaw-aldaw. Tarabayan na kami agtultuloy iti kastami nga agbiag tapno na ayo iti sangwanam kat maibanag mi iti napintas nga planom ken kastamot iti intalok mo nga aramidan mi iti rabaw ti daga. Madaydayaw ka kat italok mi garo dagiti nga inkararag mi ken dagiti nangagan mi tapno maibiyag mi dagitoy nga mayanurot ti pagayatam. Dagiti garo ti dawat ken kararag mi tinagan ti Ama ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Sapay kuma tapasantuan na kayo anan-anay ti Dios amang ted iti talna. Aywanan na kuma ti Espiritu kararwa ken bagiyo ket awan pakapilawan da agingga nga umay ni Apo tayo Jesu-Kristo. Mapagtalkan ti nangayab kada kayo ket aramidan nanto daytoy. Adda kuma kada kayo ti parabor ni Apo tayo a Jesu-Kristo. Amen. Naimbag nga rabii ti amin kakabsat.